Dice, fíjense que estoy batallando ya casi desde hace un año con mi troca, es Chevy Silverado 2005. Ya van 3 mecánicos que me hicieron cambiar catalizadores, silenciador, cables y bujías como 2 veces, sensores de tiempo, hasta la anillé, hace la falla de que el motor tiembla. Dijeron que era la bomba de gasolina y también se la cambié y siguió igual. Esta Silverado tiene un problema de misfires evidente. Intercambiamos bobinas del lugar, la falla se movió junto con la bobina. Esa bobina siempre fue el problema de esta camioneta. Lamentablemente se le pusieron estas bujías que, aunque son buena marca, no son las que debe llevar, y estos cables que son nuevos, pero no me dan la resistencia que me tienen que dar. Esperamos que este motor quede parejito y que esa bobina no se nos dañe prematuramente. Vamos a ponerle bujías nuevas y cables esta vez originales. Una lavadita de inyectores de cortesía. Y ahora sí me convence. El día que me vinieron a dejar la camioneta me pidieron también que le echara un vistazo a la palanca de velocidades. Es que se les rompió el resortito. Le vamos a decir al cliente que este resorte fue nuevo, así que les encargo que no compartan este video para que él no llegue a verlo, ¿ok?